Vum Contenu natierlech ass dëst Manuskript extrem interessant, eng Risebibel, souwuel op theologeschem Plang wéi och op historeschem Plang. Mee ech mengen, wat nach vill méi zentral ass, ass eben d'Materialitéit vun dëser grousser, impressionanter Handschrëft. Risebibel fir d'éischte Kéier wéinst dem Format, da fir d'zweet wéinst dem Inhalt, also dass dat bal komplett Aalt a bal komplett Neit Testament dran an engem eenzege Band an och d'Gewiicht natierlech vun esou enger Pièce, mir leien hei bei 23 Kilo. Muss sech och virstellen, datt an esou engem Dokument wéi deem wat mer elo hunn, op d'mannst 220 Kéi verschafft sinn. Also muss sech deen Trapp emol virstellen. Also dat ass keng Saach, déi elo an enger Woch och konnt geschriwwe ginn. Dat huet sech schonn dee ganzen Entstehungsprozess, artisanalement geschwat, iwwer Joren higezunn, bis een einfach den néidege Stock vun deenen Hait hat, fir kënnen drop ze schreiwen. Also eleng d'Valeur commerciale deemools war gewalteg. Et sinn immens vill Enluminuren, also enluminéiert faarweg Initialen an der Handschrëft, et sinn och ganz Säite bemoolt faarweg, nenne mer se Illustratiounen an deem Fall. Also den Aband, deen eisen Text haut huet, ass nit den Originalaband aus dem eelefte Joerhonnert, mee een Aband aus dem siechzéngte Joerhonnert. Schwéier Holzdeckele wéi se dat deemools gemaach hunn. Am eelefte Joerhonnert gouf et och Prunkdeckelen zu Tréier, de Codex Egberti huet esou een. Deen ass original aus där Zäit. Kéint sech virstellen, datt dat den Originalaband war, mee dat wësse mer net. Wat haut ass, ass aus dem 16. Joerhonnert.